Jeheka alguno hi'upyrã ikatu hag̃uáicha romba'apo. Oñeme'ẽ mano unido ocomprometeimi la un poquito apoyo. O sea que oĩ yva, oĩ avei árboles nativos, ¿no? Sí, oĩ mbaite. Nativo oĩ mbaite avei. Diferente hi'a ja'úva ka'aguypegua ikatu hag̃uáicha osẽ jey ore rorekóre ore mba'etee aja. Péicha la mano unida oikotevẽ ha upévape ore apoya. Silvino, umícha la ápe ko comunidad-pe 65 años-ma peime hague are. Casi umíchakuérama. Ha mba'eteko la situación? Ha 65 años, años haguépe ko'ág̃a ijetu'u la ore situación porque opa la ka'aguy. Ha ore atakáma sojero-kuéra mba'e sapy'ánte ag̃uimbaite orehegui ha heta mba'e rohasa asyvéma roho aja. Antes upéva casi 20, 30 años atrás iporãitei va'ekue porte, pero ko'ág̃a ijetu'uve la orendive heta mba'asy vai, heta nosẽvéi temitỹkuéra ha upéva rupi hína la mano unida ohechákuri ore ikatúramo oñotỹmi jey naranja, yva nativo-kuéra je'e chupe ikatu hag̃uáicha roreko porque amáke jahápy opa ha upéi rorekókuri pe nachemandu'ái mba'emépepa oikókuri tuichaiterei tata okaipa ore cerro amo ápe cerro ore mba'e pero completo okaipaite aja solamente kua ko ore zonaite la ndokáiri ha upéi okaipaite ha opa la naranja Okái la okái arã guive, eíra, viso, ka'aguy umía okaipaite aja. Entonces umía rupi ojehecha ko'ã ikatúramo mba'éichapa rosalva jey hína la yvakuéra.